el hombre, por naturaleza, distingue el bien y el mal. ¿Puedes repetir la última frase, Ángel? Sí, que el hombre, por naturaleza, distingue el bien y el mal. Człowiek w sposób naturalny odróżnia dobro od zła. Es decir, que nuestra inteligencia está hecha de un modo que ante el mundo no solo adopta la posición esto es así, hoy es jueves, ahora estamos en mayo, sino que también dice esto es bueno, esto es malo. Czyli nasz rozum jest tak ustanowiony, że nie tylko mówimy dzisiaj to czwartek, pada deszcz i takie rzeczy, ale też mówimy to jest dobre albo to jest złe. Es decir, que tenemos una inteligencia moral. Aunque tengamos errores, pero todos tienen una inteligencia moral. Hablan de bien y de mal. Każdy człowiek ma rozum moralny, etyczny, choć popełniamy błędy, ale każdy człowiek potrafi i ocenia naturalnie rzeczy jako dobre czy złe. Y cuando esto es el hecho más innegable, la única objeción que se podría hacer a la existencia de la ley natural To jest fakt niezaprzeczalny. Jedyna obiekcja, która można by ustawić na temat istnienia prawa naturalnego, to es que hubiera hombres completamente amorales, hombres que no entendieran qué es lo bueno y lo malo de algún modo, o sea, hombres incapaces de distinguir la distinción entre bien y mal. Gdyby istnieli ludzie amoralni, niemoralni, czyli niezdolni do odróżnienia dobra od zła, to by było argumentem sobie przeciw prawa naturalnego. Es decir, que lo que quiere decir la ley natural es que el hombre, por naturaleza, por lo que es, distingue el bien y el mal, habla de bien y de mal, hace juicios morales, tiene ciertas ideas morales. Czyli to, co mówimy, prawo naturalne oznacza, że człowiek w naturalny sposób odróżnia dobro od zła, mówi o dobru i o złu, ocenia rzeczy według kategorii dobra i zła. Entonces, por esta razón, cuando al hombre se le transmiten criterios morales, sea por parte, por ejemplo, de la religión, sea por parte del Estado, él tiene dentro una base que le permite reconocer aquello. Esté de acuerdo o no en lo concreto. Si nosotros no tuviésemos... Z tego powodu, kiedy państwo na przykład wydaje jakieś ustawa, które mają treść moralną, my to rozumiemy, oceniamy. Możemy zgadzać się albo nie, ale to nie jest nam obce, te tematy. Si nosotros no tuviésemos dentro, no estuviésemos constituidos con una inteligencia moral, cualquier exigencia moral que venga desde fuera, por parte de Dios o por parte del Estado, sería incomprensible. Como un perro no puede entender la moral. Gdybyśmy nie mieli tego rozumu moralnego, każde wymaganie, które do nas nadchodzi od zewnątrz, od Pana Boga czy od innych, były niezrozumiałe. Jak pies, który nie może rozumieć muzyki czy norm moralnych. La instancia moral, o sea, la exigencia moral sería algo externo y siempre represivo, o sea, incomprensible si no tuviera dentro una correspondencia interior. Gdyby nie miał tego rozumu moralnego, każda ustawa o treści moralnej była dla mnie represyjna, niezrozumiała. Entonces, desde el punto, Santo Tomás de Aquino, cuando él dice que la ley moral natural es una participación del hombre en la inteligencia de Dios, Kiedy święty Tomasz z Akwinu mówi, że prawo moralne naturalne to uczestnictwo w prawie Bożym ze strony
čovjeka racionalnego. Lo que él quiere decir es que nuestra inteligencia puede alcanzar la verdad moral. No siempre la alcanza, pero puede alcanzar la verdad moral. Омана мислиш, наш розум завше може осягнути правди моральну. Не завше осягна, але може. І ж здольний до того. Y cuando la alcanza, está participando de la verdad que está en Dios, porque la inteligencia divina es la medida de toda inteligencia y de toda inteligibilidad, de toda verdad. Por lo tanto, la verdad alcanzada por el hombre es una participación de la verdad divina, de la inteligencia divina. Правда, które człowiek osiąga, jest uczestnictwem w prawdzie Bożym, które jest miarą wszelkiej prawdy. Entonces, uno se puede preguntar, si hay una ley natural, ley moral natural, ¿por qué algunas personas, por ejemplo, piensan que el aborto es bueno y otras piensan que el aborto es malo? Pytanie jest takie, jeżeli istnieje prawo naturalne, czy prawo moralne naturalne, dlaczego niektóre osoby uważają, że aborcja jest dobra, jest dopuszczalna? Entonces, aquí hay que tener en cuenta, repito, que la ley natural no es un código escrito claro. Trzeba mieć pod uwagę, że prawo naturalne nie jest kodeksem napisanym jasno. La ley natural es una capacidad natural. Prawo naturalne jest zdolnością naturalną. Como para los hombres es una capacidad natural el lenguaje, poder hablar. Tak samo jak dla człowieka jest naturalne, mamy zdolność do mówienia, możemy mówić. Si esa capacidad natural de hablar no es educada o es muy poco educada, la persona habla mal y no sabe escribir. Jeżeli ktoś jest źle wychowany, będzie mówić źle, nie będzie umiał mówić dobrze, ani pisać na przykład, bo nie rozwija poprzez edukację tej zdolności. Si en cambio una persona va a la escuela secundaria, habla bastante bien. Natomiast kiedy ktoś chodzi do szkoły, do liceum, potrafi mówić dość dobrze. Si esa persona además va a la universidad y hace estudios humanísticos, puede hablar muy bien, muy bien. Ta sama osoba, jeśli potem studia humanistyczne na uniwersytecie, będzie mówić bardzo, bardzo dobrze. Si recibe muy poca educación, habla mal, comete errores y al escribir comete errores de ortografía. Natomiast jeżeli jest źle wychowana w tej dziedzinie, będzie mówiła słabo, źle i będzie popełniała błędy w języku mówionym i pisemnym. Pero del hecho de que algunas personas hablan mal o cometen errores, no se puede concluir que el hombre no tiene capacidad de hablar. Ale z tego faktu, że są osoby, które mówią źle i popełniają błędy, nie można wywnioskować, że człowiek ogólnie nie ma zdolności do mówienia. Simplemente se debe concluir que esa capacidad ha sido mal desarrollada, mal educada. Tylko można wywnioskować, że ta zdolność naturalna była źle wychowana, źle rozwinięta z tego powodu. Por lo tanto, el que exista la ley moral natural no garantiza que todos los hombres sepan todo y que todos los hombres conozcan toda la verdad moral. No lo garantiza. Dlatego istnienie prawa naturalnego nie gwarantuje, że każdy człowiek będzie poznawał bardzo dobrze całą treść prawa naturalnego. Nie wystarczy. Lo que nosotros tenemos por naturaleza son solo algunas luces fundamentales. Por ejemplo, ¿qué es la justicia? Una idea de la justicia, una idea de la castidad. Eso lo tenemos por naturaleza. To, co my mamy w sposób naturalny, jest pewne idee jasne, na przykład co to jest sprawiedliwość, co to jest czystość, to mamy. Idee ogólne. Pero para conocer todo lo que requiere la justicia hay que estudiar mucho y hay que reflexionar mucho. Ale aby rozumieć wszystko, co zakłada sprawiedliwość, trzeba uczyć się dużo, trzeba pracować dużo. Por tanto,
el que haya errores morales no es una objeción contra la ley natural. Sería una objeción solo el que haya hombres completamente amorales, hombres que no entienden nada de moral, que no entienden qué es lo moral. Fakt się z nim ludzie, którzy popełniają błędy moralne, nie znaczy, że nie ma prawa naturalnego. Tylko byłaby obiekcja prawdziwa, gdyby istniały osoby, które są amoralne, czyli które nie mają pojęcia o moralności. Luego, vamos, o sea, dentro de la ley moral natural hay cosas muy claras, bastante claras, que son las generales, hay cosas menos claras y cosas menos claras, más difíciles, que requieren el estudio y la formación. Adelante. Ogólne, są prawdy ogólne, bardzo jasne, inne, mniej jasne, a inne jeszcze mniej jasne, tak? Które wymagają dużo nauki. Por eso, en realidad, no podemos utilizar la ley natural como un argumento de autoridad, de decir, eso es malo porque lo dice la ley moral natural. Porque la ley moral natural lo que nos obliga es a argumentar y hacer ver a las personas que algo está mal, lo que no siempre es fácil. Dlatego często nie wystarczy jako argument dla ludzi, aby udowodnić, że coś jest dobre, mówić, bo tak mówi prawo naturalne. A raczej istnienie prawa naturalnego nas zmusza do tłumaczenia. Są rzeczy racjonalne. Trzeba umieć tłumaczyć ludziom, dlaczego to jest dobre czy złe. Nie wystarczy mówić, to jest prawo naturalne. Lo que sí es verdad es que por tener la ley moral natural, los hombres, aunque cometamos errores, siempre tenemos la capacidad de autocorregirnos con el paso del tiempo. Dlatego się istnieje prawo moralne naturalne, czy prawo naturalne, ludzie mamy zawsze możliwość, żeby się nawracać, żeby zmienić zdania. Bo mamy wyrzut o zmianie, możemy reflexionować y wrócić na dobrą drogę. Y así hay cosas como, por ejemplo, la esclavitud, que se ha tardado siglos en darse cuenta que es inadmisible. Są fakty, na przykład niewolnictwo, które dopiero po wiekach człowiek zdał sobie sprawę, że to jest nie do zaakceptowania. Ta refleksja wymagała całych wieków. Bien. Entonces, ahora vamos a ver más concretamente qué es lo que se llama derecho natural. Teraz będziemy bardziej konkretnie mówić, co nazywamy prawo naturalne. Lo que se suele llamar derecho natural es la parte de la ley natural que se refiere a la justicia. Tutaj jest jeden problem, że po polsku nie brakuje słów, żeby odróżnić derecho natural, ley natural. No? Teraz mówię o derecho, nie ley, tak? Nie law, natural law, lecz prawo naturalne, czyli natural rights. No? Mówi, że to, co nazywamy natural rights, to jest ta część ley natural, prawa naturalnego, która, ¿puedes repetir esto que has dicho? La parte del derecho natural, ¿qué? La parte de la ley natural que se refiere a la justicia. Eso es el derecho natural. Czyli natural rights to jest ta część prawa naturalnego, która dotyczy sprawiedliwości. Tanto a la justicia entre las personas como a la justicia en la vida social o en la vida política. Dotyczy zarówno sprawiedliwości między osobami, jak sprawiedliwość w życiu społecznym czy politycznym. Entonces, aquí creo que hay que evitar un error. Trzeba unikać pewnego błędu. Que es pensar que aquí está la ley política completa y aquí está la ley, el derecho natural, como si fuesen dos leyes diferentes.
Bądź to by było myślę, że prawo polityczne i prawo naturalne, czyli natural rights, są jakby dwa prawa różne. No? En realidad, toda ley política tiene una parte natural y suele tener una parte puramente política o convencional. Tak naprawdę każde prawo polityczne ma część, która dotyczy prawa naturalnego i część czysto politycznej, no? Umownej. Por ejemplo, la ley del tráfico, de los coches. Uno dice, en Italia los coches van por la derecha, en Inglaterra van por la izquierda. Na przykład prawo ruchu samochodu, ruchu ulicznego. W Włoszech samochody jadą po prawej stronie, w Anglii po lewej stronie. Odwrotnie. Y uno podría decir, eso es convencional, puramente convencional. To jest czysta konwencja, to jest umowne. En realidad, esas leyes tienen una parte natural. Ale tak naprawdę te prawa mają część naturalną. ¿Cuál es la parte natural? La impenetrabilidad de la materia, por la que si dos coches van igual, chocan. Jaka jest część naturalna? Nieprzenikalność materii, czyli to jest naturalne, bo gdyby dwa samochody jeździły tą samą trasą przeciwko siebie, zderzyłyby się. Y además es también natural el deseo de evitar, de salvar la vida o de proteger la vida de los ciudadanos que van en coche. To jest naturalny inny aspekt, a mianowicie chęć, żeby uratować życie pieszą, osobom, które chodzą po ulicach. No? Por tanto, las leyes civiles o políticas que parecen convencionales, en realidad todas tienen una parte natural. Dlatego prawa cywilne czy polityczne, które wydaje się, że są czysto umowne, wszystkie mają część dotyczącą prawa naturalnego. También, por ejemplo, las leyes sobre el matrimonio o, por ejemplo, las leyes que fijan la mayoría de edad de los ciudadanos. Na przykład też prawa o małżeństwie i prawa, które ustalają pełnoletność obywateli. Por ejemplo, es clarísimo que un niño de 5 años no tiene la capacidad de comprar un apartamento porque no sabe valorar el apartamento, no sabe valorar el dinero. Na przykład jest jasne, że dziecko, które ma 5 lat, nie jest w stanie kupić mieszkanie, bo nie ma zdolności, żeby oceniać cechy tego mieszkania i się warto kupić, czy nie i tak dalej. Es claro que un hombre sano de 30 años tiene la capacidad para comprar un apartamento. Jest jasne, że człowiek, który ma 30 lat, ma tę zdolność, żeby kupić mieszkanie. Pero uno se pregunta, ¿y uno de 17 años? ¿Y uno de 18 y medio? ¿Y uno de 19? Eso está en una zona indeterminada. Depende de la madurez de la persona. Natomiast byłyby dyskusyjne, mówi, a człowiek, który ma 17 lat, 18, 19, to już jest teren dyskusyjny, zależy od dojrzałości danego człowieka. Y entonces la ley política determina la ley natural y dice, por ejemplo, la mayoría de edad se alcanza a los 18 años o a los 21 años. Dlatego prawo polityczne uścisla, konkretyzuje prawo naturalne i mówi, w tym kraju pełnoletność to jest, kiedy się ma 18 lat. Konkretyzuje prawo naturalne. Y así se tiene una certeza de lo que se puede hacer y de lo que no se puede hacer. W ten sposób mamy pewność co do tego, co można robić i nie można robić w danym wieku. Y eso evita que cada vez que uno va a comprar un apartamento haya que llamar a un psicólogo para ver si tiene la madurez suficiente o no la tiene. Dzięki temu nie jest potrzebne, kiedy ktoś chce kupić mieszkanie,
dzwonisz do psychologa, żeby sprawdzać te jest dojrzałe, czy nie jest dojrzałe, ale dokonasz tego kupna. ¿No? Por tanto, esa ley política que es convencional, que en algunos países es a los 18 años, en otros a los 21, pero en ningún país es a los 5 años, porque hay una base natural también. To prawo polityczne jest różne w różnych krajach. W niektórych krajach pełnoletnie ma 18 lat. W żadnym kraju nie ma pełnoletność w wieku 50 lat. 5 lat. Entonces, ahí lo que se ve es que la ley natural, siendo aún muy general, sola es insuficiente, sea para el Estado que para la Iglesia, y ha de ser completada con leyes políticas y con leyes canónicas. Widać, że prawo naturalne same nie wystarczy. Musi być uzupełnione poprzez prawa polityczne lub prawa kościelne w przypadku Kościoła. Pero tiene que haber una conformidad de la ley con el elemento natural, que es lo que se llama la racionalidad de la ley. Musi być zgodność między prawem i prawem naturalnym. To się nazywa racjonalność prawa. Si, por ejemplo, un país dice la mayoría de edad es a los 20 años, bueno, se puede hacer, sí, se puede aceptar. Si otro país dice la mayoría de edad es a los 18 años, se puede aceptar. Otro país dice la mayoría de edad es a los 19, se puede aceptar. Pero si un país dice la mayoría de edad es a los 5 años, no se puede aceptar, es irracional. Tego mówi, w jakimś kraju mówili, w tym kraju pełnoletność to jest, kiedy się ma 20 lat, można to akceptować. Inny kraj mówi, kiedy się ma 19 lat, można to akceptować. Inny kraj, kiedy się ma 18 lat, można to akceptować. Ale jeśli inny kraj mówi, w tym kraju, kiedy ma się 5 lat, to nie można akceptować tego. Jest nieracjonalne. O si un país dice la mayoría de edad es a los 30 años, también es irracional. Też jest nieracjonalne, mówi się jest pełnoletnie ten, który ma 30 lat. Por la misma razón, si un país dice el matrimonio es entre hombre y hombre o entre mujer y mujer, es irracional. Tak samo, jeśli kraj mówi, w tym kraju małżeństwo jest mężczyzny z mężczyzną, kobiety z kobietą. To jest nieracjonalne, to jest nienaturalne. Luego la regulación jurídica del matrimonio puede cambiar, pero hay unas bases que son como la mayoría de edad. Można zmienić takie regulacja małżeństwa prawna, ale są pewne sprawy naturalne, niezmienne. Aspekty różne można zmienić, ale to, co jest istotne, nie. Bien, otra cuestión es que a veces los políticos tienen miedo del concepto de derecho natural porque parece que es un arma que permite criticar el ordenamiento jurídico. Czasami politycy boją się prawa naturalnego, bo patrzą na niego jako na, powiedzmy, broń, którą można atakować porządek polityczny. Y aquí quizá se podría recordar lo que dice Karl Popper en su libro sobre la sociedad abierta, que necesariamente tiene que haber un dualismo entre datos de hecho, es decir, las leyes que de hecho hace el Estado, y criterios de valor. Tu możemy przypomnieć to, co mówi Karl Popper w jego książce o społeczeństwie otwartym, że jest pewien dualizm między z jednej strony dane faktyczne, z drugiej strony kryteria dowartościowania. Si no hay dualismo, hay monismo y eso es totalitario. Es decir, se identifica justicia y poder. Bez tego dualizmu jest monizm, to jest totalitarny, bo się utożsamia sprawiedliwość z władzą. Y por fuerza ha de haber siempre ese dualismo. Es decir, que las leyes que de hecho se hacen pueden ser criticables desde una perspectiva ética. Dlatego musi być ten dualizm i ustawy, które właściwie istnieją w danym kraju, można krytykować
pod kątem prawa naturalnego. Można oceniać i krytykować. Otra cuestión que también quería decir es la siguiente. Es que efectivamente el cuerpo, o sea, el legislador humano, es decir, el Parlamento, es autónomo. Ustawodawca ludzki, czyli parlament, jest niezależny. Pero la teoría política moderna ha ido ideando, inventando algunos mecanismos que parecen simplemente procedimientos, pero que aseguran o son una cierta garantía de la justicia y de la racionalidad de las leyes. La teoria polityczna nowoczesna wymyślała jakieś mechanizmy, które gwarantują, garantizan, ¿cómo has dicho? La racionalidad de las leyes. La racionalidad de las leyes. Gwarantują racjonalność ustaw. Entonces, un primer elemento que la política moderna ha tomado es la división de poderes. Es decir, que el poder esté dividido. Ese mechanizm to jest podział władz. Władza była podzielona. La teoría política clásica hace una división entre el poder ejecutivo, el poder legislativo y el poder judicial. Teoria polityczna klasyczna odróżnia te trzy władze, no? Ustawodawca, wykonawca i sądownicza. Esto tendría que ser una garantía de justicia, porque cada uno de los órganos controla al otro. To powinno być gwarancją sprawiedliwości, bo każdy z tych trzech organów kontroluje pozostałych. Hoy día esto no siempre se realiza bien, porque hay demasiada conexión entre los tres poderes. W naszych czasach to nie zawsze się dokonuje dobrze, ponieważ jest dużo połączeń między tymi trzema organami władzy. Por ejemplo, en muchos países, como sucede en Italia, el ejecutivo, el poder ejecutivo, es expresión de la mayoría del Parlamento. Por lo tanto, entre el poder ejecutivo y el legislativo hay poca distinción. We Włoszech jest bardzo mało różnicy między władzą wykonawczą i władzą legislacyjną, ustawodawcą, ponieważ to, co mówi parlament, jest to, co się realizuje. En otros sitios, el procedimiento con el que se eligen los jueces no asegura una verdadera independencia del poder judicial. W innych miejscach procedura, by wybrać sędziów, nie jest wystarczająco niezależna, nie gwarantuje niezależności władzy sądowniczej. En otros países, por ejemplo España, los magistrados que juzgan son autónomos, independientes. Pero el Ministerio Fiscal, es decir, los magistrados que acusan, dependen directamente del gobierno. W Hiszpanii na przykład mówi, sędziowie są niezależni, ale prokuratorzy są zależni od państwa, od rządu. Entonces, claro, aquí, aunque parece una cosa formal, es una garantía de una cosa sustancial, porque si el poder no está muy dividido y no hay un contrapeso, fácilmente se van a producir hechos injustos. Dlatego ten podział władz jest ważny, nie jest tylko formalny, bo jeśli brakuje tego, skutek tego będą fakty niesprawiedliwe. Otra garantía que en principio debería ser útil es el sistema constitucional, es decir, la constitución, la ley constitucional. Inny mechanizm użyteczny jest istnienie konstytucji. En principio, la misión de la Constitución y del Tribunal Constitucional
es controlar la racionalidad básica de las leyes del legislador ordinario, que es el Parlamento. Ogólnie mówiąc, misja konstytucji i też Trybunału Konstytucyjnego to regulować racjonalność konkretnych ustaw w danym kraju. Para ello se requiere que los jueces constitucionales sean verdaderamente autónomos, que no sean expresión de los partidos políticos o del Parlamento. To wymaga, by sędziowie tego Trybunału Konstytucyjnego byli naprawdę niezależni, a nie związani z jakimś partią polityczną, żeby byli naprawdę niezależni. En algunos países los jueces constitucionales son elegidos por el Parlamento, por lo tanto reflejan la mayoría del Parlamento. W niektórych krajach sędziowie tego Trybunału Konstytucyjnego są wybrani przez parlament. Dlatego skład tego Trybunału odbija skład parlamentu. Y por ello no son muy independientes a la hora de juzgar la constitucionalidad de una ley ordinaria. Dlatego nie są tak bardzo niezależni, kiedy oceniają konstytucyjność konkretnej normy prawnej. Eso pone un problema difícil, que es encontrar un sistema de elección o de nombramiento de jueces constitucionales que garantice dentro de lo posible su independencia y su imparcialidad. Trzeba znaleźć system i nie zawsze jest łatwe, żeby wybrać tych sędziów tego Trybunału Konstytucyjnego, który gwarantuje ich niezależność. Si el sistema constitucional funcionase bien, en un país habría cosas que nadie puede hacer, ni siquiera la mayoría o la totalidad de los ciudadanos. Gdyby system konstytucyjny funkcjonował dobrze w danym kraju, były rzeczy, które nikt nie mógłby robić. Teraz nie tłumaczę. Pero muchas veces no es así. Muchas veces no sucede esto, por desgracia. ¿Qué es lo que no sucede, perdón? El que haya cosas que nadie puede hacer. Así sí. Que quien tiene la mayoría puede hacer casi todo. Czyli mówi, że w wielu krajach ten, który ma władzę, większość, może decydować się, bo on robi to, co chce, wszystko, co chce. Tak? Otra cuestión que vosotros conocéis mejor que yo es la distinción entre la constitución formal y la constitución material. Inna sprawa, która wy znacie lepiej niż ja, to odróżnienie między konstytucją formalną i konstytucją materialną. Si se piensa que los términos en que se expresa la Constitución hay que interpretarlos según la evolución de la opinión pública, entonces se vacía de significado el texto constitucional. Jeśli się uważa, że może interpretować konstytucję według rozwoju społeczeństwa, wtedy treść konstytucji jest deprecjonowana. Bueno, estos son unos problemas, o sea, son cuestiones formales, pero que son una garantía de la racionalidad de las leyes y, por tanto, son una garantía del derecho natural. To są aspekty formalne, ale gwarantują racjonalność ustaw i racjonalność i prawa naturalnego, zgodnie z prawem naturalnym. Hay muchas veces lo que se ha de encontrar es un adecuado equilibrio entre algunos valores fundamentales que en la política son sobre todo la vida y la seguridad, la libertad y la justicia. Esos tres valores hay que encontrar un equilibrio entre ellos. Trzeba znaleźć równowagę między wartościami podstawowymi, jak życie, wolność i sprawiedliwość. Trzeba znaleźć równowagę między tymi wartościami. Las tres cosas son importantes y las tres cosas
pertenecen al derecho natural, la vida, la libertad y la justicia. Życie, wolność i sprawiedliwość należą do prawa naturalnego. Są podstawowe wartości. La libertad es una característica de nuestra forma de vida, porque los hombres solo vivimos como hombres si somos libres. Wolność jest cechą naturalną człowieka. Człowiek tylko żyje jako człowiek, jeżeli jest wolny. Por eso la libertad es, podemos decir, que es la característica de la forma más alta de vida, que es en el mundo es la nuestra, la de los hombres. Dlatego wolność jest cechą najwyższego sposobu życia. To jest życie ludzkie. Por eso la libertad, como forma más alta de la vida, nunca puede lesionar la vida. Nunca se puede uno apoyar en la libertad para lesionar la vida. Wolność jest najwyższą formą życia na ziemi. Dlatego nie wolno opierać się na wolności, żeby atakować życie. Nigdy. Argumentar, por ejemplo, en favor del aborto, apoyándose en la libertad, es bastante contradictorio. Na przykład jest sprzeczny argumentować przeciw życiu za aborcję na podstawie wolności. To jest sprzeczny. Ahora en Italia, por la pandemia, se nos han puesto muchas restricciones a la libertad. Teraz z powodu pandemii jest dużo ograniczeń wolności. Pero siempre el Estado dice, hacemos estas restricciones porque defendemos la vida. Państwo włoskie zawsze mówi, to są ograniczenia, ponieważ bronimy życia. Entonces, si el Estado nos quita la libertad para defender la vida, ¿por qué, por ejemplo, con el aborto quita la vida para defender la libertad? Dlaczego, jeśli państwo ogranicza wolność, żeby bronić życia, dlaczego, są też ustawa aborcyjna, dlaczego broni wolności przeciw życiu w innych ustawach? To jest sprzeczne. Ahí hay una buena contradicción. Hay una buena contradicción. Bien. Bueno, yo no querría hablar mucho más, porque ya he dicho más o menos las cosas principales que quería decir. Se podría hablar mucho más, pero entrar en temas muy complejos es difícil por este sistema. Profesor Angel mówi, że już nie będę mówić więcej. Jest dużo spraw, o których można by mówić, ale chyba teraz wystarczy. Może czas na pytania. Si queréis preguntar algo. Są pytania? Preguntar. Bardzo dziękujemy za ten wykład i bardzo prosimy, przechodzimy do pytań. Może ktoś z Państwa chciałby zabrać głos i zadać pytanie profesorowi. ¿Quieren preguntar algo? Vamos a ver, estamos esperando, sí. Mogę zadać pytanie? Tak? Dzień dobry, Radosław Kołatek. Ja chciałbym zadać jedno pytanie. Drugą uwagę polemiczną i trzecią kwestię to chciałbym poprosić, gdybyśmy mogli mieć z księdzem profesorem częściej takie wideokonferencje. Una pregunta y después dice que puede hablar contigo más veces. Pytanie pierwsze, które dotyczy racjonalności prawa. Ksiądz profesor wskazał na to, że małżeństwo homoseksualne jest nienaturalne, bądź też nieracjonalne. Has dicho que el matrimonio de homosexuales es no racional, no natural. Zabrakło mi rozwinięcia argumentów w tej kwestii. Czy ksiądz profesor mógłby podać więcej argumentów, bo pozostawiając to w ten sposób, to jest jedynie argument z autorytetem. Si podrías explicarle esto mejor, para que no sea solo un argumento de autoridad, ¿no? ¿Cómo lo argumentarías?
Bueno, vamos a ver. Hay dos cosas distintas. Una cosa es la valoración moral, es decir, si es bueno, es malo, es pecado, no es pecado. Dwie rzeczy różne. Jedna, ocena moralna, czyli czy to jest dobre, czy złe, grzech, czy nie grzech. Y otra es la valoración ético-política, es decir, qué cosa tiene que hacer el Estado ante ese fenómeno, que son dos cosas distintas. Ocena etyko-polityczna, czyli co państwo musi robić wobec tego faktu. Są rzeczy różne. Entonces, en la ética política, que sea pecado no importa mucho. W etyce politycznej to, że coś jest grzechem, to nie jest bardzo ważne. Entonces, allí lo que hay que demostrar es que el bien común impone al Estado de no proteger jurídicamente esa forma de unión. W tej dziedzinie etyki politycznej trzeba argumentować na podstawie dobra ogólnego, dobra wspólnego. Tak? Czy państwo ochrania czy nie odpowiednio dobro wspólne w tym przypadku. Yo personalmente no creo que si dos hombres o dos mujeres viven juntas haya que meterlos en la cárcel o haya que prohibirlo. Lo que creo es que eso no se debe proteger jurídicamente. Osobiście myślę, że nie trzeba wtrącić do więzienia dwóch panów, ponieważ mieszkają razem, albo dwie panie. Ale też uważam, że nie trzeba tego chronić politycznie, prawnie. ¿Por cuál razón? Porque si el matrimonio verdadero goza del favor del derecho y el derecho lo protege y le da ciertos privilegios, es porque cumple. Małżeństwo prawdziwe ma, cieszy się ochrona instytucjonalna, ochrona prawna, ponieważ się przyczynia do dobra wspólnego. Si el derecho hace eso, es porque el matrimonio entre hombre y mujer cumple una función de transmisión de la vida, de socialización, que la unión entre hombre y hombre y entre mujer y mujer no cumple. Małżeństwo naturalne między mężczyzną i kobietą spełnia funkcję bardzo ważną w społeczeństwie. Przekazywanie życia, wychowanie, socjalizacja. Dlatego cieszy się favor juris. Natomiast małżeństwo dwóch panów nie spełnia tej funkcji. Entonces, si el Estado dice la unión entre hombre y mujer es matrimonio, la unión entre hombre y hombre es matrimonio, la unión entre mujer y mujer es matrimonio, lo que hace es redefinir el concepto de matrimonio. Jeśli dane państwo mówi, w tym kraju jedność między mężczyzną i kobietą jest małżeństwem. Między mężczyzną i mężczyzną też jest małżeństwem. Między kobietą i kobietą też jest małżeństwem. W tym kraju to, co robi to państwo, jest redefiniować, co to jest małżeństwo, zmienić definicję małżeństwa. Entonces, el matrimonio, según esta concepción, el matrimonio ya no es protegido por el derecho, por la función que cumple, sino que sería protegido porque es una forma de vida elegida por dos personas. Pero eso cambia completamente el concepto de matrimonio. Wówczas małżeństwo byłoby nieochronione przez prawo, dlatego że spełnia funkcję społeczną, lecz dlatego, że jest sposób życia wybrany przez dane osoby. Se podría decir que la legalización, o sea, el conceder protección jurídica a la unión entre hombre y hombre o entre mujer y mujer sería una ley antimatrimonial, porque destruye el verdadero matrimonio. Ustawa, która legalizuje związek między dwoma mężczyznami albo dwiema kobietami, jest ustawa antymałżeńska. Y eso es contrario al bien común. Es decir, la sociedad pierde mucho si se pierde el concepto de matrimonio. ¿Puedes repetir porque se ha cortado la transmisión? Sí, que esto es contrario al bien común, porque la sociedad pierde mucho si se pierde el concepto verdadero de matrimonio.
I to byłoby przeciwne dobru wspólnemu, ponieważ społeczeństwo traci dużo, jeśli traci pojęcie prawdziwego małżeństwa. Por otra parte, es bastante claro que un hombre puede ser muy bueno, pero no será una buena madre, y que una mujer, aunque sea muy buena, no será un buen padre. Z drugiej strony jest jasne, że mężczyzna może być bardzo dobry człowiek, ale nie może być dobrą mamą. Kobieta może być bardzo dobrym człowiekiem, ale nie może być dobrym ojcem. Entonces, yo creo que habría que argumentar en esa línea, ¿no? Haciéndolo un poco mejor de lo que lo he hecho yo, pero en esa línea. Pues uważam, że trzeba by argumentować w tym kierunku mniej więcej, jak on powiedział, tak? Mój lepiej niż ja teraz powiedziałem, tak? Ale w tym kierunku. Inne pytanie? To jeszcze to drugie pytanie. Drugie? Ksiądz profesor odwołał się do koncepcji trójpodziału władz i wskazał na wartość tej koncepcji jako równoważącej, czyli modelu, który równoważy trzy typy władz. Ale de la partición de los tres poderes como forma de que haya armonía. Sí. Tak? Sí. Mój problem, który dostrzegam, polega na tym, że sama koncepcja trójpodziału władz jest koncepcją oświeceniową. Dice que la misma concepción de esta partición de poderes es de la Ilustración. Która została ustanowiona w kontrze do koncepcji prawa naturalnego, czy koncepcji ustroju politycznego opartego na prawie naturalnym. I tu się odwołuje do Tomasza z Akwinu i jego traktatu de Regno. Dice que la Ilustración actúa como en contra del derecho natural, ¿no? Por definición. En contra. Przeciw. Do prawa naturalnego, czy do całej koncepcji ustroju politycznego opartego na prawie naturalnym. Bo mi powtórzę, bo nie łapałem dobrze. Ten Tomasz mówił o tym podziale? Tomasz z Akwinu w traktacie de Regno, odwołując się do prawa naturalnego, wskazuje na koncepcję inną niż trójpodział władz, mianowicie jednolitej władzy, naśladującej sytuację Chrystusa jako łączącego, Chrystusa, który łączy wszystkie władze i wszystkie organizacje. Dice que tanto Tomás de Aquino en de Regno habla de una concepción de la autoridad como la de Jesucristo, que une todos los poderes, ¿no? ¿Tak? ¿Radek? Tak mi się wydaje. Ajá. Sí. Esto es. En eso no estoy de acuerdo con Santo Tomás de Aquino. Pues nie zgadza się z Tomaszem z Akwinu. Porque en la Ilustración no todo es malo, ¿eh? Y hay cosas que son fruto no del racionalismo, sino de la experiencia histórica. W oświeceniu nie wszystko jest złe. Entonces, doświadczenia historycznego. Me parece, dado el modo en que somos los hombres y las características del Estado moderno, que es preferible que gobiernen hombres moralmente mediocres con un poder muy dividido y muy controlado, que no que un solo hombre, un santo, tenga todo el poder. Eso sería horrible. Biorąc pod uwagę naturę ludzką i jakie jesteśmy ludzie, bo ja wolę, mówi profesor Angel, by rządzili ludzie przeciętni, ale z podziałem władz, niż święty, który ma samą władzę. Eso es fruto de la experiencia histórica. Por otra parte, en la Ilustración, por ejemplo, si uno oye lo que dice, lee John Locke. I to jest owoc doświadczenia historycznego. W oświeceniu, jeśli ktoś czyta to, co mówi John Locke a una idea bastante buena del derecho natural, no es un crítico del derecho natural. John Locke ma pojęcie dość dobre o prawie naturalnym. Nie krytykuje prawa naturalnego. Para mí, el gran peligro de la Ilustración es no la línea de John Locke, sino
la línea, digamos, que luego ha dado lugar a lo que podríamos llamar la ingeniería social. Dla mnie problem oświecenia nie jest kierunek podjęty przez John Locke, lecz ten kierunek, który potem skutkowało inżynierię społeczną. La ingeniería social es el Estado que piensa que lo sabe todo, que tiene las recetas para que todo vaya muy bien, no respeta la libertad y se pone a cambiar todo y a planificar todo. Inżynieria społeczna to taka doktryna, według której państwo wie o wszystkim, ma prawo robić wszystko, co chce i zna najlepsze rozwiązania dla wszystkich problemów. Para mí ese es el fruto peor de la Ilustración. I nie chroni wolności obywateli. Dla mnie to jest najgorszy owoc oświecenia. Ok. To. Vale. Dobrze. Dziękuję. Bardzo prosimy, może ktoś jeszcze chciałby zadać jakieś pytanie? Dobry wieczór, szczęść Boże. Marcin Romanowski. Tak? Moje pytanie dotyczyłoby pewnej strategii. Mianowicie współcześnie myślę, że jest oczywistym, że mamy do czynienia z powszechną dominacją myślenia pozytywistycznego w prawie. Jaka zdaniem... Parece que ahora en nuestros tiempos hay un dominio del pensamiento positivista en el derecho. Jakie według księdza profesora należałoby podejmować działania, aby zmienić ten paradygmat, żeby to myślenie prawno-naturalne było bardziej obecne, czy wręcz dominujące w świecie prawa, czy też polityki? ¿Qué le parece al profesor Ángel? ¿Qué habría que hacer en la práctica para cambiar este modo de pensar, para que el derecho natural estuviera más presente en los legisladores? Difícil pregunta. Pytanie trudne. En los políticos, para mí sería muy importante que siempre dijesen toda la verdad a los ciudadanos. Jeśli chodzi o polityków, bardzo ważne, żeby zawsze mówili całą prawdę obywatelom. Ellos no dicen siempre toda la verdad porque no pueden decirla. Ellos mismos se dan cuenta que no pueden decirla. Oni nie zawsze mówią całej prawdy obywatelom, bo nie mogą mówić całej prawdy. Oni wiedzą, że nie mogą mówić całej prawdy. Y se dan cuenta que no pueden decirla porque dentro de ellos tienen una conciencia que no les permitiría decir lo que en realidad quieren. Są świadomi, że nie mogą mówić całej prawdy, ponieważ tak naprawdę w środku swego sumienia są świadomi, że nie mogą mówić całej prawdy, które wierzą, które uważają za prawdę. En un plano más científico, para luchar contra el positivismo hay que mantener el dualismo. Na płaszczyźnie już bardziej pragmatycznej trzeba było walczyć o to, żeby był ten dualizm, który mówił poprzednio. Y entonces aceptar que la ley positiva, la ley civil, política, puede ser criticada, porque puede ser racional, pero se puede poner en discusión una parte de su racionalidad. Trzeba akceptować, że można krytykować prawo cywilne, prawo pozytywne. Ono może być racjonalne, ale mogą być aspekty danej ustawy, które mogą być krytykowane. Y lo que sucede para mí es que en muchos países el Estado tiene mucho poder y respeta muy poco la libertad y siempre impone ciertas cosas y no da la posibilidad de un diálogo o de que la gente manifieste su oposición o sus razones. W wielu krajach się dzieje, że państwo ma dużo władzy i narzuca swoje zdania obywatelom, nie szanuje w końcu ich wolności,
Бракує того діалогу з ними могли виразити свої знання. En algunos países el Estado puede controlar los medios de comunicación social y puede impedir que haya una opinión pública contraria, aunque hoy con Internet es más difícil. W niektórych państwach może kontrolować mass media, środowisko opinii publicznej, do tego stopnia, że brakuje tak naprawdę wolności obywateli. No? Choć teraz dzięki internetowi to jest trudniej. Ya, ok. Tyle. Muchas gracias. Bardzo prosimy. Dzień dobry, szczęść Boże. Czy słychać mnie? Tak, tak, bardzo dobrze. Michał Sopiński. Ja mam do księdza profesora pytanie, żeby rozwinął ten wątek prawa naturalnego i epidemii. A mianowicie, czy nie jest tak, że w czasach epidemii ogranicza się prawa i wolności obywateli, bo kierujemy się ku życiu, ku sprawiedliwości, ale przede wszystkim ku życiu ludzkiemu. I czy to nie jest wielki powrót, ten moment, czy to nie jest wielki powrót prawa naturalnego? To nie jest powód, żeby? Powrót, Jest prawda? powrót. Pero tak. Pregunta sobre el gasto natural y la epidemia. Dice que esto, lo que pasa ahora que el Estado limita las libertades, ¿no? Para defender la vida, si no puede ser esto una ocasión para volver al derecho natural, una vuelta al derecho natural. Quizás sí, quizás sí. No sé, Aunque yo creo que el Estado tiene derecho a hacer algo para impedir el contagio. Luego el problema está en la... Państwo ma prawo się robić rzeczy, konkretne rzeczy, ale unikać El problema luego es de equilibrio. El problema es de equilibrio. Problem jest równowaga. En general, hay dos cosas que se oponen a la libertad, que son la seguridad y la igualdad. Są dwie rzeczy, które się ekspresjonują wolnością. No? Mianowicie równość i bezpieczeństwo. Igualdad. Tak. Entonces, si uno quiere seguridad 100, libertad 0. Si uno quiere seguridad 80, libertad 20. Si uno quiere seguridad 50, libertad 50. Jeśli ktoś chce bezpieczeństwo 100, wówczas wolność 0. Kto chce bezpieczeństwo 80, wolność 20. Kto chce bezpieczeństwo 50, wolność 50. Sucede como en los aviones, que si queremos tener seguridad absoluta de que en un avión no habrá una bomba, tendrían que desnudarnos a todos, tendrían que mirarnos con rayos X, o sea, entonces se logra un equilibrio. Tak samo jakby chcieli w samolocie eliminować absolutnie prawdopodobieństwo, że jest bomba jakaś. No? Trzeba było Duże środki bezpieczeństwa. duże bezpieczeństwo. No? Trzeba było sprawdzać każdego pasażera, to byłoby niemożliwe. No? Dlatego trzeba dojść do harmonii, tak? Do pewnej dobrej proporcji. Entonces, una cuestión que se plantea aquí es, ¿ese equilibrio cada uno lo fija para sí mismo o el Estado lo fija para todos? Ta równowaga. Każdy decyduje dla siebie o tę równowagę, czy państwo określa tę równowagę dla wszystkich. Entonces, me parece que a veces el Estado es un poco paternalista y cree que nosotros somos incapaces de construir un buen equilibrio y el Estado impone el equilibrio a todos igual. Wydaje mi się, że czasami państwo jest trochę paternalistyczne i uważa, że obywatele sami nie potrafią decydować, jaka jest ta równowaga dla siebie, dlatego państwo decyduje, jaka będzie dla wszystkich. Lo mismo sucede con la igualdad. O sea, la igualdad no es natural porque algunos hombres son más inteligentes que otros. Podobnie jest z tą równością. Równość jest naturalna, ponieważ ludzie jesteśmy różni. Są inteligentniejsi, mniej inteligentni i tak dalej. Entonces, si se quiere lograr una igualdad absoluta, el Estado tiene que
obrar violentamente sobre los ciudadanos. Chce osiągnąć się równość absolutna, państwo musi działać z przemocą nad swoimi obywatelami. También allí es una cuestión de equilibrio. Tu też jest sprawa równowagi. Y el equilibrio es una cuestión de justicia. Równowaga to sprawa sprawiedliwości. No es justo que el Estado trate a los ciudadanos como niños. Nie jest sprawiedliwe, żeby państwo traktowało obywateli jako dzieci. Aunque sí es justo que tome algunas medidas Choć jest sprawiedliwe, żeby państwo stosowało niektóre razonables. racjonalne. Eso es lo que yo pienso. Tak ja myślę. Bardzo prosimy. Może ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie? Boże, można Bardzo spróbować? proszę. Tak. Ja mam pytanie odnośnie środków antykoncepcyjnych i tego, jeżeli chodzi o prawo powszechne, jaki stosunek powinno do nich mieć. Mam pytanie, czy na przykład zakaz sprzedaży takich środków zaburzałby tą równowagę, o której ksiądz mówił, właśnie między wolnością, a powiedzmy zgodnością właśnie prawa z tego ustanowionego przez państwo z prawem naturalnym. Me pregunto sobre anticonceptivos. Pregunta qué piensas sobre la venta. Una ley que prohibiera la venta de anticonceptivos, ¿qué efecto tendría sobre el equilibrio, la armonía de la que hablas? ¿No? ¿Sería buena, no sería buena? ¿O hasta qué punto? Bueno, hay que partir de una base y es que algunas medicinas anticonceptivas tienen también un uso terapéutico. Niektóre środki antykoncepcyjne mają też stosowanie terapeutyczne. Por ejemplo, para curar la endometriosis. La chica se leczyć endometriosę. O a veces para regular el ciclo de la mujer. Albo aby regulować cykl kobiecy. Entonces, a mí me parece que más que prohibir la venta, el Estado lo que tendría que hacer es no obligar a vender. Państwo raczej niż zabronić sprzedaż tych leków, tych produktów, powinien nie zmuszać do sprzedawania. De manera que también los farmacéuticos, los que están en las farmacias, tengan su libertad de vender o no vender según lo que ellos piensen. W ten sposób farmaceuci mają prawo, żeby sprzedać albo nie, według własnych przekonań. A la vez, siempre habrá alguien que quiera vender. Y quizá no es del todo malo, porque en algún caso se pueden evitar abortos. Pues zawsze ktoś będzie chciał sprzedać tych produktów i mówi, że być może nawet nie jest do końca źle, bo dzięki temu może będzie trochę mniej aborcji. Por eso yo creo que en la duda lo mejor es la libertad. W razie wątpliwości czasem lepiej to jest wolność. Lo que me parece mal es que el Estado obligue a vender. To, co uważam, że jest źle, żeby państwo zmuszał do tego, żeby sprzedać tych produktów, te produkty. Eso es todo. Tak, to wszystko. Jeszcze mamy kilka minut. Bardzo proszę, może ktoś jeszcze chciałby zadać kolejne pytanie. Szczęść Boże. Witamy. Przemysław Ostojski. Witamy. Ja mam takie pytanie dotyczące tych gwarancji proceduralnych, o których ksiądz mówił przy legislacji. Las garantías de procedimiento de las que has hablado para la legislación. Okazuje się, że współczesne państwa europejskie gwarantują zasadniczo te wszystkie rzeczy, o których ksiądz mówił. Los países europeos actuales garantizan estas cosas de las que has hablado antes, en general. Ale okazuje się finalnie, że sędziowie rozstrzygający sprawy, też Trybunał Konstytucyjny, Pero a veces los jueces que deciden estas cuestiones, por ejemplo, los del Tribunal Constitucional,
orzekają często przeciwko człowiekowi. Con frecuencia, sentencias son en contra del hombre, en contra de la persona. Przykładem jest chociażby ten wyrok włoskiego Trybunału Konstytucyjnego z 2019 roku w sprawie wspomaganego samobójstwa, czyli de facto legalizacji eutanazji. Por ejemplo, puede ser el tribunal italiano el año pasado en la sentencia sobre el Eutanasia. asistido, que en el fondo es legalizar la eutanasia. Czy tutaj problem nie leży w tym, o czym ksiądz na początku nie mówił, o czym ksiądz na początku mówił, czyli kwestia moralności w ogóle, czy wychowania do moralności, czy raczej tutaj problem jest w kwestii rozumu oświeconego wiarą? Entonces, si aquí el problema es lo que dijiste tú al principio de la falta de educación moral o es la razón de la ilustración, ¿no? Jeżeli chodzi o sędziów oczywiście. La razón de la ilustración iluminada por la fe. Bueno, hay de todo un poco. Jest trochę wszystkiego, tak? La fe influye, pero concretamente en Italia lo que sucede es que se politiza todo. Wiara wpływa, ale we Włoszech problem polega na tym, że wszystko jest polityzowane. Entonces todo depende del equilibrio de los partidos Dlatego y wszystko también, równowagę partii politycznej. y también de lo que los partidos ven que es aceptable para la opinión pública y por lo tanto que les dará votos. I też zależy od tego, co partie uważają, że daje im głosy, co chce opinia publiczna. Entonces, ahora en Italia, una ley completamente permisiva de la eutanasia, como hay en Bélgica, por ejemplo, en Holanda, en Italia el pueblo no lo aceptaría. Teraz we Włoszech ustawa za eutanazją jest całkiem permisywna, jak na przykład w Belgii, ludzie nie chcą takiej ustawy, nie akceptują. Pero tampoco cae bien, o tampoco gusta una ley que prohíba todo. Ale też ludzie nie chcą ustawy, która zabrania całą eutanazję, tak? W wszystkich przypadkach. Y entonces los tribunales, que son bastante políticos, buscan una línea media, no prohibir todo, no permitir todo. Tego trybunały, które są bardzo polityzowane, szukają najczęściej takiej drogi pośredniej, czyli nie zabrania wszystkiego, nie pozwala wszystkiego. Y eso es digamos, en realidad esos juicios, esas sentencias son muy políticas, en el sentido de que se quiere recoger lo que viene bien a los partidos para que las personas no les den los votos. En definitiva es eso. Te wyroki we Włoszech są bardzo polityczne, ponieważ tak naprawdę odzwierciedlają, co chcą partie. Odzwierciedlają, co ludzie chcą. Sí, tratan de adecuarse mucho, más que a la ley, al sentir más generalizado de la gente. Próbują być zgodne nie z prawem naturalnym, ale z opinią ogólną ludzi, obywateli. Y en ese sentido, lo que es la verdadera causa es la decadencia del sentido moral de la gente, de los ciudadanos. Prawdziwa przyczyna tych problemów jest dekadencja zmysłu moralnego obywateli, ludzi. Eso es el problema mayor. To jest największy problem. En eso, nosotros, la Iglesia, a veces tenemos un poco de culpa porque no hablamos claro. Tym czasami Kościół mamy trochę część winy tego, ponieważ nie mówimy wystarczająco jasno ludziom. Y si hablamos claro, a veces no nos hacen caso. I czasami, kiedy mówimy jasno, nie słuchają nas. Okay. Bardzo dziękujemy. Może powoli już zbliżamy się do końca spotkania, bo było mówione do 9:15. Może w takim razie ostatnie pytanie. The last one. Jeżeli można, Prosimy. szczęść Boże.
Pytanie dotyczyłoby praw człowieka. Me pregunto sobre los derechos del hombre. Gdy system praw człowieka rodził się z wielkim udziałem Jacques'a Maritain, mówiono o afirmacji systemu prawa naturalnego, norm naturalnych. Maritain mówił o afirmación de los derechos naturales. ¿No? Dziś obserwujemy wewnętrzną rewolucję w systemie praw człowieka. Hoy hay una revolución en el sistema de los derechos del hombre. ¿No? Komitet Praw Człowieka z prawa do życia wywodzi prawo do aborcji. El Comité de Derechos del Hombre, Derechos Humanos, cuando habla de derechos de la vida, a la vida, habla del aborto. Od 20 lat trwa staranie o wpisanie praw reprodukcyjnych z prawem do aborcji w katalog praw człowieka. Desde hace años, las técnicas de reproducción asistida están en las listas de derechos del hombre. ¿No? Tożsamość małżeństwa została już w znaczącym stopniu przekreślona. Tożsamość małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny. Ya se ha cambiado en la práctica la definición de matrimonio como unión de hombre y mujer. ¿No? W którym momencie nastąpi taki przełom, po którym moglibyśmy stwierdzić, i oby to się nie stało, ale kiedy to się wydarzyć może, że uznamy, że w imię wierności prawu naturalnemu trzeba się sprzeciwić systemowi praw człowieka? ¿En qué momento se llegará a una esvolta, a un cambio, ¿no? Que nos permita decir que en nombre del derecho natural llevar la contra los derechos del hombre? Algo así, ¿no? Bardzo dziękuję. Sí, eso es una cuestión difícil porque los derechos del hombre se han deformado, eso es verdad. Sprawa trudna, ponieważ prawa człowieka zostały zdeformowane, to jest prawda, manipulowane. Pero la razón por la que se han deformado es compleja. Ale przyczyna tej deformacji praw człowieka jest złożona. Porque por una parte la gente se siente contenta porque tiene más derechos. Z jednej strony ludzie są zadowoleni, bo mają więcej praw. Pero como los derechos han de ser garantizados y financiados por el Estado, en la medida en que aumentan los derechos, aumenta el Estado. Jak prawa człowieka mają być gwarantowane i finansowane przez państwo, i im więcej jest praw człowieka, no, więcej jest państwo. Cuanto más derechos, más Estado, ¿no? Más Estado, porque el Estado tiene que financiar y permitir la realización de derechos. Im więcej praw człowieka, więcej państwa, bo państwo musi gwarantować te prawa i finansować, fundować te prawa. ¿No? Por ejemplo, en Italia, la ley sobre las uniones civiles entre hombre y hombre, o entre mujer y mujer, termina con unos artículos sobre la financiación de la ley. Así que we Włoszech ustawa o związkach między mężczyzną i mężczyzną, albo kobiety kobietą, kończą się klauzule ekonomicznymi, tak, klauzulami ekonomicznymi, jak to finansować. Entonces, se ve fácilmente que esa ley permite al Estado tomar más impuestos. Dzięki tej ustawie państwo może pobrać więcej podatków, organizar servicios en los que hay muchos funcionarios, organizować różne usługi, w których jest dużo urzędników. Por lo tanto, ese concepto de derecho es muy cómodo para todos. Los hombres, takie pojęcie prawa jest bardzo wygodne dla wszystkich. Los ciudadanos piensan que tienen más derechos. Obywatele myślą, że mają więcej praw. Y el Estado se puede hacer más grande y manejar más dinero y tener más poder. I państwo może używać więcej pieniędzy, mieć więcej władzy i mieć więcej kompetencji. Entonces, ahí se ha llegado a una cosa que es muy injusta, pero que es cómoda para todos. Doszliśmy do sytuacji bardzo niesprawiedliwej, ale wygodnej dla wszystkich. Pero claro, es claro que hoy día se habla de muchos derechos que no existen o que son muy difíciles de entender. Dzisiaj w naszych czasach mówi się o dużo prawach, o wielu prawach, których nie istnieje. To jest fakt. Pero siempre esa idea de extensión de derechos corresponde a una extensión del Estado. O sea, que el Estado garantiza muchas cosas a todos. Ta idea, ekspansja praw,
oznacza ekspansja państwa, które gwarantuje wielu praw wszystkim. Y si el Estado no lo hace, se protesta en nombre de la igualdad porque se dice que entonces, si no lo hace el Estado, solo lo pueden hacer los ricos. Jeśli państwo tego nie robi, są protesty w imieniu równości, bo mówią, jeśli państwo tego nie robi, to znaczy, że tylko bogaci mogą to robić. Por lo tanto, es una cuestión muy compleja, pero creo que tiene razón de que ese concepto de derecho humano se ha viciado, se ha estropeado. Jest sprawa złożona, ale pan ma rację, że pojęcie prawa człowieka zostało zdeprawowane, no, zdeformowane, manipulowane. Ok, finished. Tak, bardzo dziękujemy. Muchas gracias. Może ksiądz podziękuję księdzu profesorowi po hiszpańsku. Muchas gracias en nombre de todos. Okay. Habrá que hacer más conferencias. Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu za udział w tym spotkaniu i mamy nadzieję, że ksiądz profesor będzie jeszcze kiedyś naszym gościem i serdecznie zapraszamy do następnego spotkania, które będzie już w czerwcu. Będziemy o tym informowali. Bardzo dziękujemy wszystkim. Dobranoc. Dobranoc. Okay. Dobranoc. Dobranoc.